ТӀабгӀаги жо цӀалараб махалъ гъов чиясул адаб гьабула, гьеб лъикӀаб жо. Гьанже жакъа цояв лъугьула кверда убач гьабулев гьавизе, цояв лъугьула мукьуларев гьавизе, цояв лъугьула хьитал цере лъурав гьавизе. Гьеб махалъ ГӀали-хӀажиясда живго ГӀали-хӀажияв лъалев гьечӀунани, гъосда цинги жив цоги чи тӀасияб гӀаламалдасайилин ккеялъул гӀайиб лъида букӀин? Гьелъ нилъедаго нилъго лъаялдаса кӀудияб жо щибго гьечӀо. Гьелъ Абу ХӀанифа имамасул рагӀи буго, радияллагьу гӀанхуясул: «Ман гӀарифа нафсагьу, гӀарифа раббагьу», – абуна. Лъида жиндирго напс лъаниги гьев чи вугила, цинги Аллагь лъалев чийин абун. Нилъеда лъала нужер русулъ вукӀаравги ккола Гъирин абун чи, Аллагь жиндир мунагьал чураги, гӀемер чиясе кумек гьабурав чи вукӀа. Дару гьабизе кканани цин хер бакӀарула. Хер бакӀаризе бихьизабун херги дол гӀадамазул ритӀулел чи рукӀула дуре гьанире мугӀрул щубаз. Хадуб доб хер бусун бачӀула фармацевтика абулеб бакӀалде, гурищха? Цинги дубе доб хер бачӀидал дуба гьабула дару, жиб-жибалъул дозаги рекъезабун, гурищха? Гъоб доза цӀикӀкӀизеги бегьуларо, дагьлъизеги бегьуларо. Доб хер бусун вачӀулев чиясда гьебщинаб жо лъазеги лъаларо, дагьа-макъаб лъаниги полностью гьеб лъалелги рукӀуларо. ГӀемерисеб гьеб дару бахъулел гӀадамаз рекъезарула дозабиги, рекъезарула гъоб даруялъе къварагӀулебщинаб жо жиб-жиб дару халабун. Гьебго жо буго хӀадисалъулги. Мисал, аль-факъигьу валь-мутафакъигь. Гьеб ккола Ал-ХатӀиб Багъдадияс хъвараб тӀехь, кӀиабилеб том, 163-абилеб страница. Ал-Фадл ибн Дукайн, ал-Имамул Бухариясул учителас абулеб буго жинда, Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалим Зафарица абунила, жив нухдасан улаго гъосда цевесан, я АхӀвал абунила, дуве гьанив вуссун, жо бакӀарулев чийин абун, ай хӀадис жо гьабда. ТагӀала, мун гьанив вачӀа, хӀатта угъарбила лака ахӀадисак, жинца дур хӀадисал цӀалкӀизейин абун. Лъица абулев вугев? Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалимас, ал-Имамул Бухариясул мутагӀалимасда. Бицулев щив кколев? Ал-ХатӀиб ал-Багъдади, гьевги мухӀаддис. Гъос цинги бицулеб буго Ал-Фадл ибн Дукайница, гъос гъол хӀадис гьазе гьадинаб жо гьабунила, жинца гъосие гъо рицидал, гьаб гӀаммаб куцалъ бачӀараб буго, гьаб хасаб куцалъ бачӀараб буго, гьаб мажазалда бачӀараб буго, гьаб гьадин бачӀараб буго, жиб-жибалъул сортал гьарунил. Дол хурдулги рукӀула, цо букӀула бихьинаб хвер, цо букӀула цӀуяб хвер. Гурищха, дол дараби гьарулев чиясда гурони доб нилъеда лъаларо кинадо бихьинаб, кинадо цӀуябинаб. Гьеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Тирмизияс бицулеб хӀадисалда, хӀадисги жинца хъвалеб бугеб хӀасанун сахӀихӀ абун. Наддараллагьу мраан, Аллагьасила тӀабигӀат берцин гьабеги, цо-цо риваяталда Аллагь гурхӀаги чиясда, жиндасан гьесда хӀадис рагӀарав, жинца гьебги щвезабурав, жинда рагӀараб куцалъ, фарубба мубаллагъин авгӀа мин самигӀин, чанги гъов хӀадис жиндихъе щулев вугила, хӀадис бусун вачӀулесдаса цӀикӀкӀун гъо бичӀчӀарав, ал-Имаму Маликида бичӀчӀараб киниги, гьединанго ал-Имаму ШафигӀиясда бичӀчӀараб киниги, живго ал-Имаму АхӀмадида бичӀчӀараб киниги. Гьелъ бичӀчӀи чиясе чара гьечӀеб жо буго. Гьеб бичӀчӀи щвезе кканани, чи вукӀине ккола Аллагьасдехун жиндир магӀнавияб бухьен, связь бугевлъун, цин-цин Аллагьас чи кантӀизавулев гӀадатги букӀула. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас хъвадулеб буго ШархӀул ХӀикамалда, цинги чӀахӀи-чӀахӀиял тарихалъ рахъарал гӀадамазул гӀадат букӀанила жодор. Жодое цо жо къан ккараб маха кӀиго ракагӀат какил баланила гъоз, какиги чурун, цинги Аллагьас гъозие гъо рагьулаанинав. Гьеб буго, Аллагьас чи кантӀизавиги вукӀизе ккола. Нуца халабе, Менделеев абулев чиясда таблица макьилъ бихьараб бу, капурчи вукӀигун цадахъ. Макьилъ бихьараб бу, гьимматалъул кутакал жиндир гъолда тӀад вежа велъулев жив вукӀиялъ, макьилъ бихьараб бу. Аварагасул хӀадисалда тӀад режарилел, гъолъул ургъалида ругел, гъол гӀадамалги Аллагьас тӀуритӀиларищ? ТӀуритӀичӀого рукӀуларо. Бащда мухъ гурун гьечӀеб хӀадисалда хадур чангъол инчӀел 5000 километр, 2000 километр, 3000 километр тунги. Мисалалъе бусани, Мадинаялдаса чи ГӀиракъалде ине ккани, дов заманиялъ ГӀиракъалда бугин хӀадисин абун, домахалъ Ибну МасгӀудида рагӀараб чан километр бугеб Мадинаялдаса ГӀиракъалде. Самолеталда домаха улароан, яги поездалда урал уцинги улароан, яги двухсоткаби рукӀичӀо, мерседесал рукӀичӀо, жал улан пешком, гури вугеб. Жодое кьулеб цӀарги букӀичӀо, аспирант абун, доктора защищать гьабунин абун, яги харжги букӀичӀо гъозие кьулеб. Нилъер гӀадинан цо-цо лист тахӀкъикъ абун дуе гьадагӀан жо буго, доб типография кьулеб. Гурищха, микьго страницаялда гъоркь жо хъван, гьаб буго аят пуланаб бакӀалда, гьаб буго хӀадис пуланаб бакӀалда абун, интернеталдасанги балагьун, Мактабату Шамилаги чӀекӀезабун, цинги тахӀкъикъ абун щула щиб жо? Кьула гӀарац гурил вугев. Дозие гьеб кьулароан. Дозие гьеб букӀичӀо дозиех. Дозул гьабулеб гӀамал ихласалда букӀиналъ бана дозул гӀамалалда тӀад пихъ. Аллагьас нилъее гьеб ихлас кьеги, гьеб ккола батӀинияб иш ихлас, загьирияб иш гуро вугеб. Аллагьас нилъер гьеб жаниса рахъ бацӀцӀад гьабун, гьеб нилъеда бихьизабеги.